Дзӕуджыхъӕуы 34 скъолайы бындурыл эксперименталон хуызы ӕххӕст кӕнынц ӕвзаргӕ хӕринӕгты хыгъд. Ныр меню скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн у сӕхи бон равзарын. Мадзалы уал архайынц дыууӕ къласы. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ специалисттӕ скӕндзысты 10 боны мгъуыдмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ребята, кому чай, кому фруктовый? Цай ӕви адджын дон, ныр сывӕллӕттӕ ӕвзардзысты сӕхӕдӕг. Дӕттӕй уӕлдай скъоладзауты бон уыдзӕн сӕхи цы фӕнды, ахӕм хӕринаг райсын. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ сӕ менюйы ис макъаронтӕ ӕмӕ кас. Ӕвзаргӕ меню фыццаг хатт фӕлварынц Дзӕуджыхъӕуы 34-ӕм скъолайы бындурыл. Архайынц дзы дыууӕ къласы. «Прогресс», зӕгъгӕ, уӕлӕфтуаны ныййарджытӕ рацион ӕвзарынц сӕхӕдӕг. Для каждого родителя предусмотрен личный кабинет, в котором есть меню на определенный день. Родитель заходит, выбирает это меню, все данные подаются к нам на комбинат, и мы уже составляем именно требования на приготовление блюд. То есть, если у нас родитель не выбрал никакое меню, совсем никакое для ребенка, ему по умолчанию дается какое-то основное меню, то, что предусмотрено основой. То есть ребенок у нас голодным не останется в любом случае. Также мы предусмотрели ситуацию, что если сейчас ребенок придет и захочет, ему родители заказали пшенную кашу, а он захотел макароны, мы, естественно, ребенку дадим макароны. Фӕлварӕн аминдигӕнӕг Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинат. Экспериментмӕ йӕ цӕст дары горӕты администраци. Цӕмӕй дзы аиппытӕ ма уа, уый тыххӕй хӕстӕгдӕр 10 боны куыст цӕудзӕн дысвӕлдӕхтӕй. Посмотрим, какие есть плюсы, какие есть минусы. Сама практика показывает, что можно поправить, что необходимо изменить. Поэтому очень надеемся, что вот в рамках вот этой школы пока мы поработаем, определимся и дальше будем уже при необходимости расширять. Вообще, думаю, что это та конечная цель, к которой мы должны прийти, когда у детей, у родителей есть возможность выбирать. Фидӕны ног менюйӕ пайда кӕндзысты канд аходӕны нӕ, фӕлӕ сихоры хӕринаг дӕтгӕйӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иннӕ скъолаты дӕр фӕнд кӕнынц ног фӕткмӕ раивын. Гӕзаты Зарина, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.